Te ningo na kei ta ehenggi Mano inaku mo isa Penaunggu ilaha ano Kupongoni do amiu ama ina Dan di mami ini pia Ingga minggo mewawo Sambe mate dunggu o asongo guru. Ama inanggu manasaku ehe i luale mo mai me amo penaono kite posua ine polulo a. Ama inanggu ia mo ita ehe i ine henguronga no e ihanunggu. Bersama mengikuti rangkaian prosesi pelaksanaan adat di panggung pelaminan. Kami persilakan saat ini kami mengarahkan untuk menuju tempat yang telah ditentukan. Hadirin tamu undangan yang kami hormati, sekali lagi mengucapkan selamat pagi dan selamat datang di tempat ini. Dan selanjutnya kami persilakan untuk memasuki tempat ini menempati kursi yang telah disediakan. Kami sampaikan saat lagi acara segera dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Yang terhormat anggota DPRD Kabupaten Konawe Utara yang sempat hadir, yang kami hormati seluruh pejabat lingkup pemerintah Kabupaten Konawe Utara yang sempat hadir, yang kami hormati Bapak Ibu Kepala Desa dan Lurah Kecamatan Lasolo yang sempat hadir, yang kami hormati tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, dan juga tokoh wanita yang sempat hadir pada kesempatan ini, yang kami hormati keluarga besar Bapak Haji Jumangkir SPD NM yang mengantarkan calon mempelai laki-laki untuk mengucapkan janji suci di pagi hari ini, dan seluruh hadirin tamu undangan yang tidak dapat kami sebutkan satu persatu. Tiada kata yang patut kita persembahkan kecuali rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga di pagi yang berbahagia ini, tepatnya di hari Sabtu tanggal 3 Oktober tahun 2020, kita masih diberikan kekuatan kesehatan dan umur panjang untuk kita hadir di tempat ini, di mana nantinya di penghujung acara akan kita bersama-sama memberikan ucapan selamat sekaligus doa kepada kedua calon mempelai setelah sah dan resmi menjadi pasangan suami istri. Kita berharap seluruh rangkaian salawat serta salam selalu tercurah kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Biqauli Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, yang telah mengantarkan umat manusia dari alam kegelapan menuju alam terang benderang sebagaimana yang kita rasakan saat ini. Pada kesempatan yang berbahagia ini, mewakili keluarga Sohibul Hajat menyampaikan kepada seluruh tamu undangan, merupakan suatu kehormatan dan kebahagiaan terkhusus bagi kami keluarga, karena Bapak Ibu sudah berkenan meluangkan waktunya untuk menghadiri undangan kami di pagi hari ini. Hadirin undangan yang kami hormati, dengan mempersembahkan puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa sebagaimana telah dijelaskan di dalam Al-Quran Surah Ar-Rum ayat 21, yang artinya bahwa dan di antara tanda-tanda kebesarannya ialah Dia menciptakan pasangan-pasangan untukmu dari jenismu sendiri, agar kamu cenderung dan merasa tentram kepadanya, dan Dia menjadikan di antaramu rasa kasih dan sayang. Sungguh yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi kaum yang berpikir. Maha suci Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menciptakan makhluknya berpasang-pasangan. Ya Allah, dengan kerendahan hati, perkenankanlah kami untuk menikahkan putra-putri kami tercinta, saudari. Epi Yulianti Sarjana Ekonomi binti Sudarbin yang merupakan putri keempat dari pasangan Bapak Sudarbin AMA dan Ibu Haniatin, sesaat lagi akan dipersunting oleh Saudara Muhammad Hidayatullah S.Kom MJS bin Haji Jumagir yang merupakan putra sulung dari pasangan Bapak Haji Jumagir SPD MM dan Ibu Haja Rusina SPDI. Akan kita ikuti bersama di pagi hari ini, Sabtu 3 Oktober 2020 dimulai. Mengawali acara, marilah kita mendengarkan bersama lantunan ayat suci Al-Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Baik, Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang kami hormati, demikianlah bacaan atau lantunan ayat suci Al-Quran yang baru saja kami bacakan. Semoga akan menjadi obat dan penenang hati bagi kita semua yang sempat hadir di kesempatan ini. Hadirin tamu undangan yang berbahagia, acara selanjutnya marilah kita ikuti bersama rangkaian prosesi pelaksanaan adat Tolaki yang akan kita awali Sara Pembesanggarino Tolea Lako Ine Ulusalano Okambo atau adat meminta izin dari juru bicara pihak calon mempelai laki-laki kepada petua adat setempat. Selanjutnya Sara Pemberahino Tolea Lako Ine Tonomotuono Okambo atau adat meminta izin dari juru bicara pihak calon mempelai laki-laki kepada petua adat setempat. Selanjutnya, Sara Bombebede Notole Lago ini Bubeana atau adat meminta izin dari juru bicara pihak calon mempelai laki-laki kepada orang tua kandung calon mempelai perempuan. Dan yang terakhir, Sara Mewidahako yang merupakan rangkaian acara inti dari prosesi pelaksanaan adat tolaki yang saat lagi akan kita ikuti bersama. Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang kami hormati, rangkaian prosesi pelaksanaan adat tolaki akan dipandu oleh pemangku adat. Dengan hormat kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lendo ya mono mokot-kot. Tombe sukuru rongamborere lako ine ombundo ombo Allah taala ombusamena. Sampai dunggu ingoni no wotuno lai pumoweke to warakam mendidoha. Ronga ya moto pende kolupembo oliwi laulokes bahasa salawa Nabi no Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi noto mundisoketo osala palimarabo iraino umballahu ta'ala. Ie ingo biu ulu salamo lelenga ila abola pina ose pino kulalo imami. Ipe tudundongage lumambolawai si boleh batohu kalo sara bonua. Sarang be dulu ano be poko aso ano inggi toto laki Kendari Sulawesi Tenggara la pina ose no pino kulalo ino. Ito no kipahay no kito rike no gomito la pule-pule tuma pirau ke pule-pule tombi-tombi no lipu bandera no bonua tombi-tombi bobangi bandera lili boro henei no tembo no wotu no po yahai keni lelenga ya bola la pina wose pino kulalu imam. No tuduo sarang no resape owai ira ini imendoromium. Sarang be dulu aro tokasi be poko aso aro bera namotuo peohai owose ari kiro Kalimantan Selatan, Kabupaten Tabalong, Kecamatan Kolua, Desa Karangan Putih, Desa Waulesea, Desa Toreo, Desa Bilalo, La Pinawose Pinakulalo Gunjomi anggota DPR Konawe Utara, La Pinawose Pinakulalo Gunjomi Putu Abola, La Pinawose Pinakulalo Gunjomi Upeana Pahoro Lele, La Pinawose Pinakulalo Gunjomi Tole apa bitara roma bawa amiu. Sumakoi komi sara miu tunotahai komi eroi miu. Sara pembesangkari miu butuh kenyam ulu sala tamono pamarenda. Noila tu barang gitu le mongoni palalo ken lato dadian yang bomo kolako isara miu. Mahawa tuhai ari kenyam ulu sala ipo kolako ike toto. Iya. Tade indo miu ulu sarano lelengaya bola pinau sepne kulalo mami. Ido sarang ora sape wai ira ini mendoromi karto talo kero di si pamarena lando palala pembokonina. Eta kladungu ke injomi ne lusara. No kilala pahaya kita orke no ingomito mandaran no sara masuanga no pe wai ke ingomito pesuko ene sara pembepende ene pe wai. Ido sarang ora sape wai ira ini mendoromi usara pemberah no totole ala kone lusara. Eto kilano ngole kirama ko masih mamoni paramesi ke nonggoto dadi kurimi amboke. Yonggoto mokolako sara mokosawai pe wai. Mangkari kijomi kentah ringi dadi barame amboke gojomi umeroi komami tumulurai komami e pojomi ngirot petu dunong kangen mambola wai osara pe wai ira imi imendoromi go bihako kakuri wolia kono kilala ko wawe sako sara palimai pe wai kila umeroi ronga tumulurai anola tape tenggano sara pe dederano pe wai tape eroi no ronga pe tulurano manggo jomi ukah manarano sara masangano pe wai go kumiki ketolea iye jomi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada beliau istri masalah la puno segu la pepekulalo. Pada beliau kepala kantor agama Kecamatan Lasolo. Pada beliau anggota DPR Ikeni Lasolo. La puno segu Nggomiu kepala desa Yabola, kepala desa Toreo, kepala desa Otipulu, kepala desa Wawamesea, La pino segu luwa kotoka berata mango Lala mikanya ko ni pamarenda lala pinamako wabesauke okampo moko ase tono dadio mungonio ambo lalu wakondo lala etai te porobu mekarambu arine pelataran adat dugu berang-berang lala mode ini pinamako pepokola kono sarah upongonio ambo duongo kumu-kumu patanui tule kumui karena ada dia tetetoku duongo kumu koai pasti tetep koai karena yokino monrai petiki inono upongonio ambo inaluwako kuku ito moko wosei kuku ito moko dapakulaloi nolatu usarano inono tolea yaitu pinamako sihole patohu kalau sarawonwa dunggu pinamako mambatanggari ini putobu tonomotiono kampo nola pinamako parluro rola leu wabe sauke ino tono dadio ari nelanggai yaitu ari Kalimantan Selatan wajuano inono laiko pembetanggaru ari rotokalene pamarenda ari rotokalene desa medunggu akorto ini tamono putobu tono mutiono kampo ari kenggami tamono tono mutiono kampo atau putobu ipode aito piki tonola moweke ito desa palalo moweke ito pembokon dehina ari kenggami ito mami tamono tono mutuo toko kio kopo pediu kio kopo pinamo ako tumunrai la ito kau asok iongo pinamo ako mombependeke ito ini tamono buraha anu bulaika ronga bu anam bulele keno tanion ro gongko kine koko ngako keno buito ko kine lulu ngako ari kenggami tamono putobu tono mutuo kampo opera keni aku tumbule ke komiu ai poko ai tunggu me para mesi ke ito ine bu anam bulele keno lano tinama ko popoko hinano mai susu ke ito sara ai tu tengah-tengah itu pewai gongko pele esu ai pokon pele esui gongko perempui ai pokon perempui iye injomi utolea Tabe injomi upupian hakan nombulele pinawose pinokulaloi mami Dudu osara nore sape wai remi mendoromi karto talo kehero di si pamarenang te bukato salah aki dugu kehero lusarang note bola tu perkua itu keladu ke injomi ne pupian hakan nombulele Ilano go dungu masih malimba me paramesi itu tidak kilang go dungu bepende ke nonggo tu dari guru me amboke ki onggo mokolako e tinama kola tu mami ke no paralo mami ngoni no botu no tembo no tola pende porombu Maye he teni ke no teni nenggo miu tinama ko arla ko monteni ako ihabi ni ko berang namo tu pe haida dio ke tahori boku tahori ko alambo ngotine bara ko tine ko koring ako miu manggo jomi ka mero ko mami itu mulurai ko mami aku pahaya ki tori ke iye jomi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inaku lala mererehu buang ambu lele burah mulaika tokono lesu tong pawose lakon dengan anamu otong neng hai lala leite ni mero mutai mekarambu jemi dunumi bai camat la solo lapina wose nok laloi jemi bai camat la wese beserta ibu lapina wose nok laloi jemi anggota DPRD Kabupaten Konawe Utara pribadi Gendriawan SMSI lapina wose nok laloi jemi kepala urusan agama Kecamatan Sawah Le Mutui lapina wose nok laloi jemi kepala urusan agama Kecamatan Lasolo lapina wose nok laloi jemi berau disi pamandako lala lehu Lairo, Kepala Desa Adola Lapina Wose Pinukulalo Ibu, Kepala Desa Toreo, Kepala Desa Wawlesia, Kepala Desa Pikulu, Kepala Desa Togohuda, Kepala Desa Belalo, Puluako, Alam Tutur Mehembera Pangkasara atau Pangkagam, Jemi Torea, Tona Bawa Mi Lapina Wose Pinukulalo Ibu, Alam Tutur Mehai Uluako, Toto Kaki Pokomertang Dewasa, Muduaga Ukukadu, Berambera Raleu Dewa Hutai Kumiki, Kepewa Ponosarang, Kepewa Soto Kepewa Lapina Wose Pinukulalo Ibu. Iye jemi tolea sumakoi komi eromi tungtahai komi tulurami sara pemepede mi to laku nengkuana bulele burah mulaika keno kuto keno kuato tiam tia tol mehai ken tanyondo latine ululunga tine teori ari ari lako pinaruni mami hawini kuat jemi tolea letina ma kono ari ndodo tina ma to mbesangari ne pamarenda kamono ulusala lako mi to tuan tangari tina ma ko kuto bu kamono ulusara lairo to pompo hiaro pompo hinaro lako mi to jemi Gombe pende inaku nyono tina mako lawa kelero murah mulaika. Te kumukiki ihana imueri ku ito kuba ito ku ito leu ku ito te poromu lairo to tina ako ari-ari ako impone yunaha ari-ari ako impone yasera ari-ari ako impone isawa ikanari ku ito wa ito te poromu ku ito ulusara kuan mamarenda ito ku mau to bu ito tua ulusara ito penasa ito lea meampo ito toko sara wawe ito wa iya. Ingo miu di si pamarena ingo miu ulusara ingo miu pupi anakan umu mulai pinausep nuk lalu ingo inalolo to karungan abla kumbera kondisi sangga kondisi pamarena pinausep nuk lalu ingo tuk tele kumugu komi kumapa kumi di petudung geto numamplawai ira ide mendorono gerujo miu asung asu no manasa no mendete ki hari sero ibu keno kawunua no eto kilai ute munam dala sirunga tehaharo Eto kilale ngomo mumbe ube ne tinama ko ana sepu ana humando ni ang tewali tinang na lumubara mana kiponde kiri tinama ko ki munda e kito ay tinama ko guru ana hipundela ambate ude lai po tinama ko ana sepu mengkau tinama ko paralu ngoni ngoni buka mano yeto tinama ko kite mera-mera rete munda-munda dasi akile tinama ko sala alo salambili ko kite ni kilam bile mano no yeto no tabulu ko jomi kile mutiso tinama ko ngero no podo ne mami hati nama ko ngero no me itano yeto tembele si mambe te deno kunando roaka no yete bloso ako man salam bile ki ale to tinama ko ana humarombo yakina ana humame bele sumaka te jomi ngiro petu dungge to irami mendoro mi tinama ko te no sara ilaro no pewai sara bolia sa kamamito no kinai momoto ki ale ohai kai te jomi ngiro no aso mata aso layo eno iye jomi Untuk simako itu sarami mere tumatahay kami tulurami yo tina mako wa sarami itiba pe wa mi ilang tina mako dumungke dumimbangge engro tina mako kamo no tina mako kuliah sako no menai habi nupua ilalu tina mako mo beka mo bis mo betiso anak homa lai po tina mako lame me takasuna ayo ba tina mako mo mile tina mako po putu kasuna ino non jomu yo kuno tina mako teni mutua ano tapi no tina mako no lampo tina mako anak homa ko teora sebenarno lalame takasuno mami pumile tina mako grono no opo putu kasuno yo tina mako no mena tina mako no lai habi tina mako ili mo ba mo paharam purnama mo tau gado ayo amba tina mako grono lai gado ayo lak mo kahi tina mako lai po tina mako isala o kahi lai tina mako mo tuo tuo mama yo amba mo kahi tina mako kanu dunia mama mena tina mako ye tungguron tina mako te ini bahwa kuliah sako tungguron apa ko hatolea mo kesarapam tono pewayan iya. Ye ingo miu umbera disiak berapa marendah pinausip nuk lalu ingo miu umbera usarak pinausip nuk lalu ingo miu pupi anakan umbu blele ina lolo to kangena bula keberana mutu pe ohai dadi ola pal pal meho tai pinausip nuk lalu ingo no dunggu ito tembo no tele sukati pe dandia tembo pe sampai pe ADR ni bitaran sarap no dia no tono dadio itu jomingiro sarap pindah ko ano jomingiro itu tinama ko pe pindah ko ano to perapuno anano ihiro o bapa Haji Jumakin SPD MM Waliro Jomi Haja Rusina SPDI yaitu dinama ko sarang pindah ko no tonggiro anano perapuno anaro ihiro Muhammad Hidayatullah Eskom MCS Tepalo jomi hulele meu keno anami itu jomi girono Epi Yulianti SE itu no manasa no mendete no adi sinat no adi bitara ini no sarala no peo ka itu jomi giro ada lima ngatu mami habini pua puno patongkasu aso numbo pasa o aso kiniku o aso tawa-tawa aso layo eno manggiro jomi kiniku no kiniku sarato tawa-tawa tawa-tawa sara itu jomi giro eno no adi pepu patongkasu lakon tepetawa ka itu jomi giro hoplo ono osawu ki porupoto mi kupam mi ari mune hutai joki akan di Kalimantan no ari tinama ko petawa malai po tinama ko no pehi popolo popodea mas kawin podada inangkae hendai no oleh oleh jomi minggiro no ke kita te salaki habini po ari ni mangakui tolu e 50 bulai te irami imendoromiu aki popotuhani po jomi minggiro tinama ko ki pawawa ke to asoboto kurani e po tinama ko pakata sasambah aku ku norong ako nola itu nalolo dengan ngabla ko tinama ko podada inangkae po basa sila-sila iya po jomi minggiro tinama ko nene tina rimhana mi jam sinono mo rimami maki pa komito ni adi hamongon diri ko mami bokumbe bahwa maki pa komito o bokumbe bahwa dinama ko inono boku no mamo kubu ki por ko mi la tu mi sandu sandu no mane kato ari ne haya po dinama ko no rane rane ba aronga ronga tema tema no ku itu nalolo pa na bula ko jami no siku siku no no ko siku no la itu nalolo tinama ko lima mata mango apa puhai nalolo la po ero irunga penduluran hende barake no kuku toronga ko ako ano no peya to pupu no kuku no peya taringo ako ano ko ako no tomano iya no ingomi ni butu no ingomi ni batu pami kiku mi kiki mula ula mata ikan he prakuri boli ako no ino no leu mami da mai mami ano ku ano ko aisa ko itan mai iye ingomi. Dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. O aso, o ruo, o tolu, o omba. Asoro tolomba, asoro tolomba, asoro tolomba kelando humoy soral mungo peban kapoto saran hoyo peban tinar mau sarasina ko pebai. Leba kemungan doala kenya umudo ombolah talang tentar mu bitara sarang boere pebai yang menuk plata ketu sarang mukuh no baket tampo ko berke ke ketu mukuh ngong batu ke tampo ko bere bere ketu mukuh behaki buku ke tampo ko lupan baket ko dugu dugol tu ketu. Te jatuh be barakake atau be medido atau be morini ki atau be munapa atau be morini bu mudiki munapa bunda baru atau be morini disi munapa bamarena morini buto bu munapa bangka sarang morini almoto munapa be hai u no hinang gau no le atau hene to kala pe tutu di mata bubu mi hawai na mata ngona be no pumbu kitu kono pali pali bana to toro lopes mendalai atau pe melai ndoro menda umur no kelante di salah dudu no sara salah sar no sara salah ero no pe bala kula kula no sara no bano pe bai lai kita ngo pe udah no pe sabita kanon tene tor umbolu ne bungu bolu pang la ko paling baik ko mar datu lio kada hidai to ko timo tambai ko tinama ko berra kula kula no sara no bano pe bai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa mewa tahako akila to butuo liba me pako iyo lele ngano buana ni puro mulele gila le rupo polo mawindah ko ngadu popolo sabutuno sabutuno to kadu dewa dabulu ako keno epoka no anola alalono te tinda toreano otadono totolea tiano paditara paditara ne more buongo me olivi epoka tunggo miu ike kidungu wawahe ati mule mendua tongo tie inuru itina dinorai tongo tie inindo itina nirorondo tongo ulele miu keno anami epoporonga yang bata bata Jangan oleh kamera. Susu hendo anggo anggo kia kikutule saru kumundariko kuanggo mehaliri sarunggo mumbakatu ingai dungu mule wawe anamami keno mulele mani airaro iki yamote kasarai iya mokukuti iya mubibitai aruanaiki hene to kanami. Ini upono mahi ato pomeneke asodome iboi poliuno pongasi pongasi kanu ano pongasi bae biune pohue osara ponutupe obai. Tos, tos, tos. Hadirin tamu undangan yang kami hormati, baru saja kita bersama-sama mengikuti rangkaian prosesi pelaksanaan adat Tolaki yang dipandu oleh pemangku adat, di mana kita saksikan bersama pemangku adat meletakkan adat Tolaki sesuai dengan kaidah dan aturan yang menjadi pedoman dan petunjuk dalam meletakkan adat Tolaki pada acara hari ini, yang diakhiri dengan Mohue Osara yang berisi ungkapan doa yang kita berharap semoga kedua calon mempelai bahagia dan sejahtera laksana duduk dekat air yang jernih dan sejuk, hidup damai panjang usia sejuk laksana sejuk pepohonan pisang, dinginnya pepohonan sagu, insya Allah selamat dan bahagia dunia dan akhirat. Wabarakatuh. Bapak Ibu, bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh keluarga Lotolan yang sempat hadir pada kesempatan ini. Jadi dalam acara pelaksanaan pernikahan ini, mohon maaf bapak-bapak, ibu-ibu, ini dengan keluarnya aturan baru, jadi yang bisa hadir di tempat pelaksanaan itu pada saat pernikahan hanya 10 orang. Jadi mohon maaf yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini, hari Sabtu tanggal 3 bulan 10 tahun 2020, saya Sudarbin Aiman menyerahkan perwalian Saudara Sainul SAG, Kepala Urusan Agama Kecamatan Lasolo, Kabupaten Konawe Utara, untuk menikahkan anak kandung saya yang bernama Epi Yulianti SE dengan lelaki yang bernama Muhammad Hidayatullah MS MPS Haji Jumakir SPD MSI SPD MM dengan mas kawin 352 rupiah dan seperangkat alat salat tunai karena Allah. Oktober 2020, saya Sainul SAG menerima penyerahan perwalian dari Bapak untuk menikahkan anak kandungnya bernama Epi Yulianti SE dengan seorang lelaki bernama Muhammad Hidayatullah Eskom MCS bin Jumakir. Mas kawinnya 352.000 rupiah tunai karena Allah. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Muhammad Hidayatullah Eskom MCS bin Jumakir SPD MM. Betul? Betul. Sudah siap dinikahkan? Insya Allah siap. Dengan agama Islam. Bisa istighfar sendiri? Insya Allah bisa. Baik, silakan baca istighfar 3 kali, kemudian syahadat 3 kali tambah 1 kali artinya. Setelah itu baca Fatihah 1 kali, Kulhu 1 kali, Al-Falaq 1 kali, An-Nas 1 kali. Silakan. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusannya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala, Ananda Muhammad Hidayatullah Eskom MCS bin Jumakir SPD MM, saya nikahkan Epi Yulianti SE binti Sudar bin AMA dengan engkau yang walinya telah mewakilkan kepada saya mas kawinnya Rp352.000 dan seperangkat alat sholat tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Epi Yulianti SE binti Sudarin AMA dengan mas kawin sebesar Rp352.000 dan seperangkat alat sholat dibayar tunai karena Allah Ta'ala. Bagaimana saksi? Baik Bapak-bapak, Ibu-ibu, mari kita berdoa. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, dengan segala sifat kebesaran dan keagunganmu, selamilah kami dengan sifat-sifat keindahanmu, sinarilah kami dengan keagungan cahayamu, sayangilah kami dengan sifat-sifat terpujimu. Allahumma ya Rabbal Alamin, jadikanlah pernikahan pernikahan yang memperoleh ridhamu, jadikanlah pernikahan-pernikahan yang senantiasa memperoleh penjagaanmu, jadikanlah pernikahan-pernikahan yang dipenuhi berkahmu. Ya Allah ya Rabb, tumbuhkanlah dari dalam hati kedua mempelai ini sifat saling menyayangi, saling menghormati, saling menasihati, saling menerima dan memberi. Jauhkanlah keduanya dari sifat dan sikap yang saling membenci, saling menghina dan merendahkan, saling menyalahkan dan saling merasa benar sendiri. Bersihkanlah hati keduanya dari sifat dan sikap yang tidak terpuji. Ya Allah ya Kudus ya Salam, anugerahkanlah kepada keduanya anak cucu yang soleh dan solihah. Muliakanlah keduanya dengan rezeki yang banyak dan barokah. Bahagiakanlah keduanya dan terwujudnya keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ya Allah ya Raufur Rahim, wariskanlah kepada keduanya kemesraan keluarga yang pernah dibina oleh Nabi Adam alaihissalam dengan Hawa, kehangatan keluarga yang diciptakan oleh Nabi Musa dan Safura, keutuhan keluarga yang dibentuk oleh Nabi Ibrahim dengan Sarah, keserasian keluarga yang ditampilkan oleh Sayyidina Ali dengan Fatimah Zahra, kebahagiaan keluarga dihayati oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Setiap manusia punya rasa cinta yang mesti dijaga kesuciannya. Namun ada kala insan tak percaya saat dusta mampir bertata. Ku inginkan dia yang punya setia dan mampu menjaga kemurniannya. Saat ku tak ada, ku jauh jarinya, amanah pun jadi penjaganya. Hatimu tempat berlindungku, jari kejahatan syahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku. Engkaulah bidadari surgaku. Tiada yang memahami segala kekuranganku, kecuali kamu, bidadariku. Maafkanlah aku dengan kebodohanku yang tak bisa membimbing dirimu. Hatimu tempat berlindungku, jari kejahatan syahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku. Hatimu tempat berlindungku, dari kejahatan syahwatku. Tuhanku merestui itu, Istriku, dijadikan aku nikahi dirimu karena aku yakin dan percaya bahwa engkau bisa menjadi penghubung antara aku dengan Tuhanku. Bidadari surgaku. Dan aku yakin ketika engkau menerima diriku, engkau pun percaya bahwa diri ini bukan hanya sekedar menjadi suami, aku juga bisa menjadi imam yang menunjukkan jalan yang baik dunia dan akhirat. Dalam kehidupan dunia selalu ada cerita Bidadari surgaku, yang terkadang cerita itu menghenyakkan hati, yang terkadang cerita itu membuat diri ini bahagia serta gembira. Ada kalanya itu datang dari diriku, dan ada kalanya juga itu datang dari dirimu. Tidak ada hal yang bisa menyelamatkan kita berdua kecuali kita saling memahami, mengerti tugas dan peran kita masing-masing sesuai dengan petunjuk Allah, bukan sesuai dengan petunjuk ego kita masing-masing. Tak ada yang sempurna dari diri ini dan tak ada yang sempurna dari dirimu pula. Maka mintalah kepada Allah atas segala apa yang pernah terjadi dalam kehidupan kita. Minta Allah mengajarkan kepada kita bagaimana kita bisa mencintai kekurangan satu sama lain, bukan mencintai kelebihan satu sama lain. Karena ternyata toh kita merasakan bahwa yang sering menjadi masalah adalah kekurangan, bukan kelebihan. Engkau doakan saja diriku, dan aku pun akan doakan dirimu. Lalu kita berdua berdoa. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelamatkan kita, hati kita, niat kita, dan kita berharap bahwa kita Bukan hanya bersama-sama di dunia ini, tapi juga kita akan bersama-sama di akhirat. Allah jadikan engkau bidadariku. Bukan hanya bidadari dunia, tapi juga Allah jadikan engkau bidadari surgaku. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Kami hormati sahabat saya, Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Lasolo, Senu SAG. Yang kami hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu hadirin yang kami banggakan, dan terkhusus kedua mempelai dan kedua orang tua mempelai, semoga selalu bahagia. Ibu hilas untuk dipukul, tetapi pukulannya dengan menggunakan cinta dan kasih. Boleh kita memukul istri, tetapi jangan engkau menggunakan tongkat yang panjang, tapi gunakanlah tongkat yang pendek. Insya Allah istrimu akan bahagia. Bisa katanya. Kemudian kewajiban selanjutnya sebagai seorang suami, mendidik istri. Ya, kalian berdua orang yang terdidik dan pendidikan. Tetapi mendidik istri dalam artian membimbing agamanya. Ya, kita ajar istri bagaimana supaya dia paham agama. Karena kalau istri tidak paham agama itu bahaya juga. Bisa jadi dia aniaya suaminya. Betul apa tidak? Ya. Misalkan biasa kalau suami baru-baru terima gajian, luar biasa servisnya ibu-ibu. Tetapi kalau sudah di tanggal 20 ke atas, luar biasa. Ada istilah, ada uang, abang sayang, tidak ada uang, jauh-jauh. Nah, panas. Yang terakhir, ridallahu fi ridal walidain, sukhullah fi sukhul walidain. Ridha Allah tergantung karena restu kedua orang tua. Jika tanpa restu, yakin dan percaya ijab kabul tidak akan terjadi di sini. Dan kita sama-sama menyaksikan tadi air mata yang mengalir begitu deras. Ya, itu tangisan bahagia, bukan tangisan sedih. Bahagia karena berlangsungnya pernikahan dan diridhoi kedua orang tua. Sayangilah kedua orang tuamu dan mertuamu. Mengapa? Karena biarpun bagaimana mertuamu Hidayatullah tidak pernah mengenal kamu. Nanti setelah kau datang melamar, baru mulai dia tahu namamu. Tapi sifatmu belum dia tahu. Maka jaga sikapmu pada orang tua, karena dia telah menitipkan anaknya Epi Yulianti SE sebagai istrimu. Maka jaga, sayangi, dan jangan engkau cubit. Ya. Kemudian saya ingin menutup nasihat ini dengan pantun. Saya ingat-ingat dulu. Tas baru dipukul batu. Saya lupa. Kertas batu, kertas baru dipukul batu. Dicampur jamu di atas tumpuk. Cinta sejati hanya sekali dan tetap satu. Dan hari ini telah resmi engkau menjadi sepasang kekasih. Semoga engkau menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentunya sebelum kita melangkah pada acara selanjutnya, kami mengarahkan kepada kedua mempelai untuk menuju kamar peraduannya untuk melakukan gantian kostum. Mereka nantinya setelah menggunakan gaun pengantin dan jas yang akan dikenakan oleh keduanya, mereka akan kembali di tempat ini untuk kami arahkan menuju pelaminan menempati kursi yang telah disediakan. Terus kami sampaikan kepada teman-teman pramusaji, ibu-ibu pelayan, kami persilakan juga kami arahkan untuk mempersiapkan hidangan di meja prasmanan yang akan disajikan atau dihidangkan kepada seluruh tamu undangan yang hadir pada kesempatan ini. Baik Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati, acara selanjutnya marilah kita ikuti bersama kata-kata penerimaan atau sekapur siri mewakili keluarga Sohibul Hajat yang akan disampaikan yang terhormat Bapak Yunus B. Teman-teman pramusaji sudah siap? Ya, Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati, tentunya sambil disiapkan hidangan di meja prasmanan, sekali lagi kami sampaikan bahwa Bapak Ibu tamu undangan yang berada di tempat ini tetap mematuhi protokol kesehatan. Jika Bapak Ibu yang akan keluar dari tempat ini, kami persilakan kembali untuk mencuci tangan, memakai masker, dan tentunya doa kami juga akan selalu kami sertakan perjalanan Bapak Ibu dari tempat ini, semoga akan selalu diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau tempat ini dengan mengkombinasikan perpaduan warna sebagaimana yang kita saksikan. Sekali lagi memanjakan pandangan mata kita buah karya tangan dari Abika Salon Desa Andumau, Kecamatan Lasolo. Berkolaborasi dengan rekan kami Pamili Fotografi dari Desa Lamondowo, Kecamatan Andowia yang kami hadirkan di tempat ini juga, di mana akan mengabadikan momen terindah dengan kedua mempelai dan terkhusus Bapak Ibu tamu undangan dan seluruh keluarga yang hadir di tempat ini. Setengah mati aku tergila-gila kepada dirimu, wanita yang paling indah yang pernah aku temui. Aku takkan peduli apapun, pasti akan ku hadapi. Kamu harus menjadi milikku, wanita sejati yang baik seperti kamu yang mau mencintai aku apa adanya. Oh, sehidup semati di dalam suka dan duka hingga nafasku berhenti. Sungguh mati aku cinta, cinta yang begitu hebat rasanya. Oh, oh. Akan ku relakan seluruh jiwaku, hidup dan matiku untukmu, wanita. Kebaikanmu. Saat hati ini mulai merapu, akhirnya ku menemukanmu. Saat raga ini ingin berlabuh, ku berharap engkaulah jawaban segala risau hatiku, dan biarkan diriku mencintaimu hingga ujung usiaku. Jika nanti ku sanding dirimu, miliki aku dengan segala kelemahanku, dan bila nanti engkau di sampingku, jangan pernah letih untuk mencintaiku. Akhirnya ku menemukanmu. Saat hati ini mulai merapu, ku berharap engkaulah jawaban segala risau hatiku, dan biarkan diriku mencintaimu hingga ujung usiaku. Jika nanti ku sanding dirimu, miliki aku dengan segala.